panorani saut masura-surakin na membuat boruni raja boruni tondongin nagabe sokandu sayur matuan marmala surma inang sonai age bapa marlalando ibagas nadear ganup surata au mangu lagi membuat boru ditulang jalo mainang jalo salam permain mo iya dona boy menjalo ganup hahuranganku amma baba nangabi tukut mai guluku mawi manjalo lobi hurang nadung mai guluku dia itu pama bamuham oh Tuhan doma iberekonam rukapku sado kami golukon marmala surma inang sonai age bapa marlalando ibagas nadear ganup surata au mangu lagi membuat boru ditulang jalo mainang jalo salam permain mo iya dona boy menjalo ganup hahuranganku amma baba nangabi tukut mai guluku mawi manjalo lobi hurang nadung mai guluku dia itu pama bamuham oh Tuhan doma iberekonam rukapku sado kami golukon dia itu pama bamuham oh Tuhan doma iberekonam rukapku sado kami golukon sado kami golukon Masuk ke ngomong, Bro.
satu tikon di luas di bagasan ay pasod dot las di roha ima di ulota di parsaurata para tikon iba di sibubuhay para di ulota tikon ang git matong mamuhay daw di mamuhay na rin ganon ima di parsaripeon ni yanakota nanay matyanong pasok para masaripeon daw si Bagdore itu hata diamura na namin turnip karna bison bubukan dulu si panganon dinalaw pa sa kapok kamu di adat si buhay na mamuhay no para dikyong mula kung sonok pe nabuo terpatu pahami uli marohamu no naga so kones tua itim batinopa gonang-gonang para una kung sonok pe nabuo pa sa tami law pa sa kapok kamu dahulu namin turnip karna sa duhat na manggoy pas-pas na sido ada si rohana totong nama doang kita marah pasok kita sa tujuh amang guru las rohana mi ala roham ada potok kami mabuat tulu sepangan nadabu kami potong roma mata potok kamu marhite dek kesemuduru amang guru molo tu song nope dek kena tu pak nabu kuat pahami imadina naik kita marsebu buai dono nami matong song padut na tua titik mana tinopa botang manggor puna oti susah dia dek na tu pak manggoro amat dari watama na pasar hop pas pasuna dalam diam na sobaw kami na bungot tu ada pam ala wilala hami doa sino tolong ni roham boy hami bangulau nami na maragami sian tiki saat rodi sadario sabdo hami ali Tuhan na maragula guru na wasiah holongan ima dinampu patu pahami Tuhan marsi taripara nak kandau dinadingkat kami marhite tudu si panganon naung sobaw kami tu gula nami nang gula nami pasahator dek kesimudulu Tuhan mamuhay nau dinadingkat di partikiano Tuhan ima nanay guduhonon nami anak dohot buru ni huriami tutongan ni joromi mencalo pasu-pasu pardongas saripiyong asa mamuhay nau dinadingkat matutuot di hami naman kula guru nang diakatik pinanegro nang ditikyon o matoktom naman uturihan radi si panganon doho sinumon na pinatupan niya ni roham marhiti hasuton namin ardorang so paksaw lihok kami Tuhan paso-paso masih panganon gabi gugu na baru di hami margugu hami mangula lo ni roham margugu hami nang mangula lo adat siya tahun namin di bagasat tikyon marhiti Tuhan Yesus Kristus tuloy jala-jalo matang yang namin amin so manima diamat taraja inanta soripada songon mata Oh hasian unang bisa isang siho di holok gitu naik kokoro ujung ni perjalanan ni cinta ki horona umuli dia siasa sudena dia narumi ko di ngolu
this moment, life has begun. From this moment, you are the one. Right beside you is where I belong. From this moment on, from this moment, I have been blessed. I live only for your happiness and for your love. I'd give my last breath. From this moment on, I give my hand to you with all my heart. I can't wait to live my life with you. I can't wait to start. You and I will never be apart. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I wouldn't give. From this moment You're the reason I believe in love, and you're the answer to my prayers from up above. All we need is just the two of us. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I wouldn't give. From this moment, I will love you as long as I live. From this moment Jehovah, ama namin, magiging Yesus Kristus Tuhan namin. Mauliate, Jehovah saat kami, kuali kami dia bagi Tuhan. Disudi dikan dibasam dok asli orang pun atau pengandungan mengiri-iri kami mengaramu Tuhan saluhna. Nama si haulong Tuhan nama bulu-bulu. Marlas miro harohan Tuhan, pajupang dohot iboto nami. Dohot beri nami si keluarga. Ima dinam kalaso Tuhan. Na inuhon nami stokin nari Tuhan, beri nami Tuhan, menakon nami on. Tutongan di huriani. Lao majalo pasu-pasu pardong saripeom siyan na kosong. Alani Tuhan pasu-pasu ma rumah tangga na naik pauja kun na siya Tuhan kakar na go. Asahan dia tu rumah tangga si halak conon namin. Si patu palas niro hari tonga-tonga namin. Keluarga si heberi ho na siya tudulon na rin. Mauliate man ho Tuhan. Nang disudi ulan na Tuhan di bagas sa darin. Bar tu aka ulau adat na naik patu-paru ni pangulun namin. O Tuhan naman tungjongi. O nama liroy na siya. Asahan dia Tuhan di nama muka. Ulau naik patu-paru na siya Tuhan. Di bagasan dami jalan marujung di bagas salah sumiroha. Asim marham Tuhan.
gom-gom mahani juga sesederio rasa merasunakan Tuhan, dia akan mudah-mudahan namin. Mauliatin mari Tuhan, yang dia karusa pengalisundan, keterbasun dalam dosahan Tuhan, ibaga sesederio dia akan mudah-mudahan namin. Raya Allah Tuhan, parasi roh habulan Tuhan, parasi roh habulan Tuhan, umurang maasa Tuhan Tuhan, asal nang gani harap betak kapas-pas Tuhan. Mari kita Yesus Kristus na matayangkan Tuhan, jalo tangi ang mapagdan namin, asiro kami. Amen. I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Well, your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty in the moonlight overthrew you. She tied you to the kitchen chair, she broke your throne and she cut your hair, and from your lips she drew the hallelujah, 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 hallelujah. Oh, baby, I've been here before. I've seen this room and I've walked this floor. I used to live alone before I knew you, and I've seen your flag on the marble arch. And love is not a victory march. It's a cold and it's a broken hallelujah, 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 hallelujah. Maybe there's a God above, but all I've ever learned from love was how to shoot somebody who outdrew you. And it's not a cry that you hear tonight. It's not somebody who's seen the light. It's a chord and it's a broken hallelujah, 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 Ibabas, buhuran ni na ibagabakan, paunto
Sahagami Kristus manrajai ibadah kubur nasia ay mujido nasia terpino gami sada asula gami sifat terima kasih nasia bahaya nasia madalan barunya margareta ihan bisa jauh Ham Tuhan yang pada kami mari Yesus Kristus Tuhan kami. Hamba mengatapkan pertolongan Roda sama nami uang yang itu pas-pasu. Hasil tetap kama pertolongan sedia mari tehun pakkaroni. Raja hama sedia mari kon lapasi. Hasil mabuka jangan madalan ibadah daging pertolongan sedia. Kalau si hama
Hendaklah istri tunduk kepada suami selaku teman pewaris dan kasih karunia Allah, yaitu kehidupan yang kekal. Seorang istri hendaklah senantiasa hormat, lemah lembut, dan penuh sukacita. Istri yang berakal budi adalah karunia Tuhan. Hendaklah juga setiap istri memenuhi kewajiban terhadap suaminya. Kedua mempelai yang dikasihi Tuhan, demikianlah dasar dan pedoman kehidupan rumah tangga yang dikehendaki Tuhan. Oleh sebab itu, hayati dan lakukanlah firman Tuhan di tengah-tengah kehidupan pernikahan dan rumah tangga saudara, yaitu cinta kasih, kesabaran, kerendahan hati, kemurahan, penguasaan diri, saling menerima dan saling memaafkan. Akan tetapi segala perseteruan, perselisihan, iri hati, kedengkian dan amarah hendaklah dijauhkan dari antara kamu. Dan di atas semuanya itu, kenakanlah kasih sebagai pengikat yang mempersatukan dan yang menyempurnakan. Akhirnya, hendaklah damai sejahtera Kristus senantiasa memerintah di dalam hatimu, karena untuk itulah kamu dipanggil menjadi satu tubuh. Saudara berdua telah mendengar firman Tuhan yang menjadi dasar dan pedoman bagi pernikahan Kristen yang harus diberlakukan di dalam rumah tangga saudara. Sekarang saya bertanya kepada Rene Sinaga, apakah saudara mengaku dan berjanji di hadapan Tuhan Allah yang Maha Tahu dan disaksikan oleh jemaatnya bahwa saudara dengan segenap hati menghendaki Rini Wasari Saragi menjadi istrimu? Apakah saudara berjanji dengan segenap hati mengasihi dan hidup dalam kekudusan bersama dengan dia, serta tidak akan menceraikannya sampai maut memisahkan? Jika saudara dengan segenap hati mengaku dan berjanji, berikanlah jawabannya. Ya, terima kasih. Jawabannya disampaikan dengan lantang dan lancar. Sekarang saya juga bertanya kepada Rini Wasari Saragi. Apakah saudara mengaku dan berjanji di hadapan Tuhan Allah yang Maha Tahu dan disaksikan oleh jemaatnya bahwa saudara dengan segenap hati menghendaki Rene Watesnaga menjadi suamimu? Apakah saudara berjanji dengan segenap hati mengasihi dan hidup dalam kekudusan bersama dengan dia, serta tidak akan menceraikannya sampai maut yang memisahkan? Jika saudara dengan segenap hati mengaku dan berjanji, berikanlah jawabannya. Ya, saya mengaku. Dengan segenap hati, saya berjanji akan mengasihi dia dan tidak akan menceraikannya sampai maut. Ya, sama dijawab dengan tegas dan lancar. Untuk lingkaran tidak memiliki pangkal dan ujung. Demikianlah kiranya cinta kasih saudara berdua tidak akan berakhir sampai akhir hidup kalian.
hamba Tuhan, saya menyampaikan firman ini kepada saudara. Di dalam nama Allah Bapa dan Tuhan Yesus Kristus serta Roh Kudus yang telah dipersatukan Allah, tidak boleh diceraikan manusia. Amin. Ibadah syukur yang kita Bapa, Tuhan Yesus Kristus. Kasih-kasih ya Tuhan Allah Bapa kami di dalam Tuhan Yesus Kristus, Engkau telah mempersatukan dan memberkati kedua saudara kami ini menjadi suami istri dalam sebuah rumah tangga melalui pernikahan kudus. Serta yang tuntunan mereka hidup dalam rumah tangga yang taat hanya kepadamu saja, sehingga mereka selalu mengalami kebahagiaan dan memperoleh berkat yang berkelimpahan. Kami bersukacita atas berkat yang Tuhan berikan kepada mereka, dan biarlah berkat Tuhan senantiasa melimpah dalam kehidupan kami. Dengarkanlah doa permohonan kami melalui kasih karunia-Mu di dalam Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Persilakan untuk kembali kita berdoa. Hidup murni Tuhan Yesus Kristus. Apa bolong yakin lewat Bapa apa persamaan itu napasin mah. Nama kasomani nasyam agan kami. Amin. Firman-Nya itulah dasar. Jadi dari Kuria GKP Dumai memberikan ini kepada kalian supaya tetap semasa hidup kalian berkeluarga tetaplah firman Tuhan landasannya. Jadi inilah kenangan dari jemaat GKP Dumai untuk kalian berdua dan untuk ini Alkitab untuk mempermudah belajar bahasa Indonesia cepat. Nanti kalau sudah nanti cepat belajar bahasa Indonesia, bahasa Simalungunnya juga harus dipelajari. Mana tahu pulang ke buah bolon kan, menjumpai sinaga, gimana nanti bahasanya kan itu. Jadi kepada ini jadi semua, karena apa? Bahasa itu adalah kekayaan. Jadi dari bahasa Simalungun harus paham juga itu baru saling ya, oke ya. Ya, oke. Ya. Berbahagia tiap rumah tangga di mana kaulah tamu yang tetap dan merasakan tiap suka
Another day without your smile. Another day just passes by. But now I know how much it means for you to stay right here with me. The time we spend apart will make our love grow stronger. But it hurts so bad I can't take it any longer. I wanna grow old with you. I wanna die lying in your arms. I wanna grow old with you. I wanna be looking in your eyes. I wanna be there for you, sharing in everything you do. I wanna grow old with you. A 1,000 miles between us now. It causes me to wonder how our love tonight remains so strong. It makes our wrists right all along. The time we spend apart will make our love grow stronger. But it hurts so bad I can't take it any longer. I wanna grow old with you. I wanna die lying in your arms. I wanna grow old with you. I wanna be looking in your eyes. I wanna be there for you, sharing in everything you do. I wanna grow old with you. Things can come and go, I know, but baby, I believe something's burning strong between us. It makes it clear to me. I wanna grow old with you. I wanna die lying in your arms. I wanna grow old with you. I wanna be looking in your eyes. I wanna be there for you, sharing in everything you do. I wanna grow old with you. I wanna die in
Jalo amo waras per siya na akka natutata. Satu. sebahagian. Di sebelah kiri pahitan, di sebelah kiri. Di sob pahitan marangki. Hita boparan dia putar aja deh baton. Asa hudul pahita. Asasi rohani Tuhatta, di Pangiduata, di Lasni Rohatta di Tikyon, di Naong Majalo pasu-pasu Parsaribeon, di anak konami siya Joroni de Bata. Asa angkiat keluarga na boy si tiruon o hari-hari na mangihut. Pasadahamu mamang parmusik nami, godang mula-mula, godang liat-liat, godang kasahatan. Hupangidoan ma, baik kamu ma parmusik nami. Hula-hula nami borbor marsa, hula-hula nami luwis borbor marsada, tulang nami damanik silau raja, tulang bau nami si majuta si tolu sadaina, suang songoni nang dongas sahuta nami saroha, boha raja nami, molorung ngadingaranon rajai marsuara marajai, partikeno kupasat tami, tulang nami tulang bau nami, dohot rajai dongas sahuta nami, bay mamang musik panomoni.
sida. Tulang nami mani, mana silau raja. Soma mu raja nami, soma tukudi. Di soma sampai jama raja nami tukudi. Dua tahun yang kain nata dong. Tulang tahun namin si Bantuta si Tolo sa Dayna, di Son Manasida.